Boma latilatsiriza kulipira ndalama zomwe zinatsala pa dongosolo logula chimanga matani 200,000 kuchokera mdziko la Zambia. Nduna ya zaulimi a Rosa Chimbirizi yati boma lapereka ndalama zotsatirazi pofika lachitatu. Imoni Piringu ali ndi nkhani yonse. Unduna wa zaulimi wati wapita patsogolo pa chikonzero chake chofuna kugula chimanga chokwana matani 200,000 kuchoka ku dziko la Zambia. Nduna ya zaulimi ya Rosa Mbirizi yati boma tsopano latsiriza kupereka ndalama zomwe boma la Malawi limenera kupereka mwa ndalama zokwana $77 million zomwe ndi pafupifupi 135 billion kwacha pa ntchito yogula chimangayi. Ambirizi aonjezera kuti chimangachi chikuyembekezera kuyamba kufika mdziko lino mwezi wa Disemba, potsindika kuti chimanga chomwe akugawa pakali pano achitenga mu nkhokwe zomwe zimasunga chimanga mdziko lomwe lino. Chimangacho ndi chimanga choti pano pachikugawidwa. Of course tinatenga chimanga chimene tinayi nacho mu nkhokwe yathu kuti chikabwera cha ku Zambia tizapanga replace, koma everything is in place. Ndalamazo zaperekedwa ndikukhulupirira kuti paidzulo tinali kuti talipira ndalama, so chimanga chikuyenera kuti chizibwera kupanga replace chija ndi kutinso chikwanire pa 200,000 metric tons imene tikufuna. Katswiri pa zaulimi a Leonard Chimwaza wayamikira undunawo pochita changu pa ntchitoyi, ndipo ati izi zikupereka chiyembekezo kwa anthu omwe akukumana ndi vuto la njala mdziko lino. Lingaliro lofuna kumalizisa kulipira ndicho lingaliro kuti chimanga chibwere kuno ku Malawi kuchokera ku Zambia ndi labwino kwambiri, chifukwa zithandizira kuti chiopsezo chimenechi cha njala chikhale chocheperako, komanso kuti Malawi akhale ndi chakudya chokwanira kufikira tili ndi kholola lina kumathero kwa mvula ya ulimi uno. Dziko la Malawi linagula chimanga mdziko la Zambia pofuna kuthandiza anthu oposa 4 million omwe akumana ndi njala, monga momwe linafotokozera ripoti la Malawi Vulnerability Assessment. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe, ndine Imoni Piringu. Ndipo tidakale pa nkhani zokhuzana ndi ulimi, bungwe la Rainwater Harvesting Association lati ngakhale dziko lino likuchita bwino pa ntchito yokolola madzi a mvula, likulephera kufikira mlingo wa madzi omwe limayenera kukolola pa chaka omwe ndi 19 billion cubic meters. Polankhula pa msonkhano waukulu woyamba mzaka zisanu ndi zinayi wa bungweli, president wa bungweli Macpherson Thara wati dziko la Malawi likungokwanitsa kukolola madzi a mvula amlingo pafupifupi 10 million cubic meters okha. Iwo atsindika kuti mpofunika kuchilimika pa ntchito yopanga zida zamakono za sayansi zokololera madzi komanso kuphunzitsa wanthu zakufunika kwake kuti dziko la Malawi lifikire kuthekera kokolola madziwa. Timve kufotokoza kwa Thara. Pali mavuto angapo njira tikaona njira zokolola madzi a mvula, pali njira zina zoti zosikira kontengo ngati zokhuzana ndi kumunda ali makhoza kupanga pamunda pawo atangophunzitsidwa, koma pali njira zina zimene zimafunika kuti anthu athandizidwe kuti njira amange nkhokwe zosungira madzi a mvula. Ndi pakufunika ndithu chithandizo cha ndalama kuti anthu akwanise kumanga nkhokwe zimenezi. Ngati kumbali ya boma komanso ma NGO komanso ma private companies ena akhoza kuthandizira kumanga nkhokwe za madzi zimenezi, cholinga chakuti njira zimenezi zifalikire pali ponse. Vuto linanso limene lilipo ndilo kuti anthu kaganizidwe kawo komanso mmene amaonera ngati mvula, anthu amaona mvula ngati chinthu chofunika. Ndi nthawi imene mvula ikugwa anthu amangoiona mvula ikugwa, kena kumvula ikatha madzi amba kusowa anthu sakufunanso madzi omwe aja. Ndi pakufunikanso kwambiriso maphunziro kwa anthu kuti asinthe kaganizidwe kawo ndi mmene amaonera mvula. Ndi pakufunikanso kwambiri chithandizo kwambiri kutiso anthu aphunzitsidwe, azilangizi ndi anthu ena aphunzitsidwe kuti asinthe kaganizidwe kawo mmene amaonera mvula andi ambe kusamalira ndi kugwiritsa ntchito bwino madzi a mvula. Ndipo mkulu oona zaulangizi komanso ulimi mundu unaona zaulimi Dr. Alfred Mwanafumbo wati ntchito yokolola madzi a mvula ndiyofunika kwambiri ku dziko lino maka mnyengo ino pomwe mvulayi ikumachita njomba. Ngati Malawi alimi komanso makomo tingapange bwanji kukolola madzi a mvula, chifukwa chachidziwikire kuti kumalawi kuno timalandira mvula yambiri pa nthawi imodzi, ndipo kumazapezeka nthawi ina pamene mvula imasowa kenaka imazabweranso. Tetu kufuna tiphunzitsane kuti tikhale ndi udaulo
wokolola madzi. Tisunge tiakolole madzi a mvula ikamabwera, tisunge madzi aja tiakolole, tisunge, tikasunga mvula ikathawa tigwirise madzi amene tasunga aja kuti tithirire m'mindamo. Komanso chimodzi timakambirana nchakuti ngakhale mwina ndi mwina kumapezeka kuti mvula yabwera komanso zithabwi za madzi zilipo, madzi amapezeka, anthu saganizira kuti mvula ikasowa akhoza kugwirisa ma watering can kapena zigubu kukatenga madzi aja kumathirira m'minda mwawo. Timalolera kuti mbewu yiume koma madzi ali pafupi, chifukwa muchikhalidwe chathu sitinazolowere kuti nthawi ya mvula munthu akhoza kuthirira munda mwake. So chimene chonso ndi chimene tifuna tiphunzitsane kuti kodi Amalawi tingapange bwanji kuti tikakolola madzi a mvula tizitha kugwiritsa ntchito kumaminda kwathu. Ndipo ophunzira omwe amaliza maphunziro awo pa sukulu ya Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources Luana awalangiza kuti asagwe ulesi koma kupitiriza kusakasaka maluso ukadaulo onjezeranso pa maphunziro awo omwe apezawo. Vice Chancellor wa sukuluyi Professor Emmanuel Kaunda wati dziko lino likusintha ndipo nkofunika kuti nawo azitsatira ndi kupeza ukadaulo owonjezera omwe ungawathandize kukhala ndi mayankho pa mavuto omwe dziko lino limakumana nawo. Ophunzira oposa 1,400 ndiwo alandira kalata zosonyeza kuti atsiriza maphunziro awo pa Luana dzulo. Rachel Julaya ndi nkhani yonse. Wachiwiri kwa Chancellor wa sukulu ya Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources Professor Emmanuel Kaunda walangiza ophunzira omwe amaliza maphunziro awo kuti asapinde manja koma m'malo mwake apitirire kuphunzira luso losiyanasiyana ndi kuyika chidwi pofunafuna mwayi m'maluso osiyanasiyana. Professor Kaunda wati dziko likupitirira kusintha ndipo ophunzira awa asayale mphasa ndi kukhutira ndi pepala lomwe apeza koma m'malo mwake atsatirire ndi kumvetsetsa momwe njira zamakono zikugwirira ntchito kuti athe kukhala mbali imodzi ya mayankho pa mavuto omwe dziko lino likumana nawo. Ndimanena kuti asakhale kuti panopo ndatenga degree ndiye kuti pano ndamasuka zinthu zili bwino kumangogona. Munthu udzuka adzuka 8 koloko ali ndatenga degree, poti mina ndatenga distinction, mina ndatenga diploma, ndatenga mwakuti mafuna kuwawuzisa kuti AI mene atengera degree manager iwo athandize kuti pano apeze zinthu zambiri komanso kudziko kuno azisintha. Ndipo mlembi wamkulu ku unduna wa zamaphunziro Akeni Ndala walimbikitsa ophunzirawa kuti achilimike ndi kugwiritsa ntchito kadaulo omwe apeza pofunafuna mayankho ku ena mwa mavuto omwe dziko lino likukumana nawo. Feyo monga boma tikuona kuti ndi chinthu chofunikira kwambiri chifukwa choti ndekuti tatulusa kapena wanthu amene okwana 1,484 amene athandize kutukula dziko lino chifukwa ndi gawo limodzi limene lili mu buku lathu la chituko cha Malawi chimene timaiti Malawi 2063 limene likulongosola za monga mmene Malawi angatukukire. Ndipo m'mawu ake mmodzi mwa ophunzira omwe amaliza maphunziro awo Hachimwemwe Mutara wati ndi wokonzeka kugwiritsa ntchito kadaulo omwe wapeza kudzera maphunziro ake pothandizira pa chitukuko cha dziko lino. Nkhani imene ndi wokonzeka kale kuti ndikathandize Malawi pa mavuto amene tikumana nawo chifukwa pa program imene ndimapanga imene ndimanena kuti biotechnology kugwiritsa ntchito upangiri umene ndaphunzirawo tikoza kukapangisa kuti even kupanga manipulate imene tilingati kusintha mbewu zija kuzipangisa kuti even kajini kenaka upangira imene timati kajini kukatenga kuchokera mu mbewu zina zake zimene zimapirira kuchilala kuyikisa mbewu zimene sizingapirire kuchilala. Ophunzira oposa 1,400 ndi omwe amaliza maphunziro awo pa sukuluyi. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Rachel Julaya. Boma lati liunikanso mgwirizano ndi kampani yomwe anayipatsa ntchito yomanga Mombela University m'boma la Mzimba ntchitoyi isanayambirenso. Nduna ya zamaphunziro a Bright Msaka ndiyo yauzatu lankhani dzulo ku nyumba ya malamulo kuti akufuna kuchita izi pofuna kuonetsetsa kuti panalibe zachinyengo zina zilizonse zomwe zinachitika pa mgwirizanowu. Imon Pilingu anali ku nyumbayi ndipo wadzandiripoteri. Nduna ya maphunziro a Bright Msaka
yati ntchito yofuna kupitiriza kumanga Mumbera University iyamba posachedwapa. Ansaka komabe ati boma likufuna kufufuza mgwirizano omwe unalipo pakati pa boma lakale komanso kampani yomwe inayamba kumanga sukuluyi ati pofuna kuona ngati panali zachinyengo kapena ayi. Iwo atalandiranso malipoti ofotokoza kuti ogwira ntchito anachoka pamalopa kamba kuti samalandira ndalama. Poyankha mafunso mnyumba ya malamulo, Ansaka atakufuna kutsiriza ntchito yomanga Mumbera University mkatikati mwa zaka zisanu zikubwerazi. Ntchito iyamba pano chimecho ndicho kuti mumvese ntchito iyamba pano koma sumangofikira kupitiriza chinthu usanachiunike kuti chikuyenda bwanji chimayenda bwanji zimatani. Iniyo ngati munapita posachedwapa ndikaona kuti umenya kugwidwa ntchito siripoti imene ndalandira ine. Ripoti imene ndalandira ndikuti anthu sakugwira ntchito chifukwa samalipidwa malibe ndalama. So ripoti imene ndalandira ine ndi limenelo. So ndipitirize ndi anthu amene asiyawo tiafunsa mapanga chani manayamba bwanji ntchitoyi zinali quality tikayipanga investigate contract tipanga inherit kupitiriza nawo. Mkulu wa bungwe la Center for Social Accountability and Transparency Awire Kambwandira wayikira kumbuyo ganizoli ngakhale wati sakuyembekezera kuti pakhala ndale pa nkhani iyi. Nthawi zina zimangopangitsa kuti mwina ma project ngati awa achedwe kapena kuti pangokhala kulozana zala pakati pa ndale. Ndiye kukhulupirira kuti kupita patsogolo zimene zichitike mwachangu ndicho linga chonena kuti pasakhale mwina kuchedwaso pa project imene imayenera kutha zaka zapitazo. Izadza pomwe mtsogoleri wa dziko lino apita Muntharika asankha wachiwiri wawo wina Ainoki Chihana kuti ndi omwe ayang'anire ntchito yomanga University. M'malo Zodiac ku nyumba ya malamulo ndine Imon Piringu. Mukwanira nkhani masanano pano pa Zodiac ndi ine Alex Banda. Boma lati likufuna lidzadze mafuta a galimoto munkhokwe za mafuta a dziko lino zomwe zimakhala ndi mafuta okwana mamiliyoni 60 kuti ziteteze dziko lino ku vuto la mgonagona la kusowa kwa mafuta. Mlembi wamkulu mundu unaona za mphamvu a Emmanuel Matapa wati kukhazikika kwa mafuta komwe kwabwera mdziko muno nchifukwa cha dongosolo la boma lopereka mphamvu ku bungwe la Mera kugwira ntchito moyima palokha. Iwo analankhula izi ku Lilongwe pamwambo otsekera ntchito ya Mera yotchedwa training project pamodzi ndi bungwe la EU. Sarah Tembo ali ndi nkhani yonse. Boma lati layamba ntchito yotukula njira zopangira magetsi, kuyendetsa komanso kugawa kwa magetsi, komanso kuonetsetsa kuti mafuta a galimoto akupezeka mosalekeza mdziko lino. Polankhula pamwambo okondwerera mapeto a project ya twinning, mlembi wamkulu mundu unaona za mphamvu a Emmanuel Matapa wati kupereka mphamvu ku bungwe la Mera poyendetsa ntchito zake mu masuka komanso kusintha mitengo ya mafuta motsatira msika wa pa dziko lonse ndiko kungapereke kukhazikika kwa mafuta komanso mphamvu za magetsi mdziko lino. Kumbuyo kosa mukumbukira kuti nali ndi vuto loti mtengo wa mafuta sumasintha. Zimenezo ndi tikunena ma problem a governance yo kuti Mera sinali free maybe kupanga zinthu zina. Zimenezo pakali pano zasika Mera ikha free kupanga momwe bungwero linapangidwira. Mkulu woyang'anira project ya EU Twinning a Antonio Casina ati project iyi yakhazikika kwambiri pakulimbikitsa maziko a ndondomeko za ntchito za bungwe la Mera. Mneneri wa bungwe la Mera Afitina Konje wayamikira bungwe la EU kamba kathandizoli. Chomwe chachitika ndi project yoti yawonjezera kuti pasa mphamvu kuti panopa panakhazikitsidwanso ndondomeko kapena kuti communications toolkit imene ikuyimika kwambiri ponena kuti tisangolumikizana ndi anthu kapena makampani kungowaponyera mwina zikalata komanso tizikhala ndi nthawi yayitali yoyankhula nawo anthuwo yokhala ndi mikumano ndi anthuwo. Ntchitoyi yomwe imathandizidwa ndi bungwe la EU ndi thandizo la ndalama zokwana 5 billion kwacha kuyambira 2023 mpaka 2025. Cholinga chake chinali kulimbikitsa luso la bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority Mera pokonza ndondomeko komanso ukadaulo wake. Malo mwa Zodiac ku Lilongwe ndine Sarah Tembo. Bungwe la Malawi Liverpool Welcome Research Program laonjezera ndalama za mpikisano wa science wa msukulu za sekondari kuchoka pa 4 kufika pa 10 million kwacha. Mkulu wa bungwe la Science for All Dr. Kondwani Jambo wati aonjezeranso nambala ya sukulu zomwe zipikisane nawo kuchoka pa 6 kufika pa 12. Mtolankhani wathu Chikweni Mphande akulankhula ndi Jambo. So chaka chino tikupanganso quiz ina and quiz ino tikupanga pano ndiyo posa imene ali chaka chatha.
choyamba masukulu taonjezera kuchoka masukulu 6 kukhala masukulu 12 komanso taonjezera kuti region iliyonse ya education ili ndi masukulu awiri, skulu ya secondary school ya national komanso skulu ya CDSS kuti akhale pa competition ngati pair. Akabwera ngati pair na azipanga compete ngati pair, akawina awina onse limodzi, and chowinacho tipatsa chofanana ku CDSS komanso ku national secondary school. And chimene chofunikira kwambiri kwa ife kuti even ana amene akuphunzira malo kuti ma CDSS oti amene ama resources ena alibe akhalenso ndi mpata opanga nawo zinthu ngati zimenezi, because payambapo amangopanga compete international. And ife tikuona kuti izi ni nzeru yabwino and kukhulupiriranso kuti ubale umene ukhalepo pa masukulu amenewo upitilira kuposa competition imeneyi. Komanso zionetsera anthu ana otamaphunzira kumalo akutali ngati kunonga za skulu ya kuchitipa ku maskulu ngati ku Ngabu ku CDSS oti ku skulu ngati ku Mphalombe kuti akhanda opportunity yopita Ilongwe kupita ku BICC komanga nawo competition ngati imeneyo. Tikuona ngati kaja phindu kwambiri njofunikira mdziko lathu lino. Ninganene kuti ineyo ndinokhutira koma tikuona kuti potential ndi ambiri kwambiri chifukwa ana skulu amene timakumana nawo ine mukuzodabwa anthu amayi muno ana anzeru, anthu otakuzosintha dziko lino alipo mdziko lino, ana ang'ono and timapasa ma opportunities ngati amene wawa tizaona siku ina zadabwisika. And ineyo sindikudakayikaso Saturday ilili mukaona ana ochoka CDSS abona nzodabwisa competition. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Nico Pension Services Astera Panga watakhala pa mgwirizano ndi bungwe la Malawi Liverpool Welcome Program kwa zaka zoposera 20 ndipo chaka chino athandizanso mpikisano umenewu wa quiz msukulu. Ndiye titamva kuti Liverpool Welcome Trust ndi initiative imene ya Science for All tinaona kuti ndi ubale umene tili nawo takhala nawo over 20 years ndi Liverpool Welcome Trust. Lete naona kuti isakhale pension yokha, isakhale life insurance yokha, komanso akufuna apange ana kuti azipanga zabwino mu masukulu, azipanga science, azidziwa, aziona malo chifukwa cha initiative imeneyo. Ifeyo moto yathu kuniko is growing together strong. Ndiye timaona kuti imene iyi ndiyo kuti ifeyo so tikhoza panga nawo participate. Ndiye tinaona kuti mwayi umene uyu okuti iso ana amadera osiyana khoza kukhala nawo ifeso tikhale pa. Ndipo mzamasewero mphunzitsi wa timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya Sungwana a Love More Fazili wabwereza kutenga usewera onse omwe anali mnawo mwezi watha pamene Scorchers inadzigulira malo mu mpikisano wa maiko amu Africa wa Women Africa Cup of Nations WAFCON pamene akunzekera kusewera mu mpikisano wa maiko atatu kumapeto a mwezi uno mu mzinda wa Lilongwe. Scorchers ikuyembekezeka kuti idzasewera ndi timu ya Zimbabwe komanso Zambia. Afazili ati cholinga chawo ndikukhala ndi timu ya mphamvu kupikisana ndi maiko amu Africa ndipo panopa sinthawi yoyesa osewera atsopano chifukwa chake angofuna kuti akhale ndi osewera omwe ali nawo kale. Komabe osewera kwa Kansas Current ku dziko la America Temwa Chawinga sakhala nawo pa mndandanda kamba kuti ngovulala koma mchemwali wake Tabitha adzasewera nawo masewerowa. Apanso tunde pa mapeto pa nkhanizi masana ano koma tisanasiyane tionenso mitu yake.